Шумбрачи вечкевиксэть, эфирсэ Эрзянь ТВ, тынк марто Зинёронь Сантяй, течи минек студиясо инженек, те Александр Алексеевич Дёмкин. Шумбрат, Александр Алексеевич. Шумбрачи, Александр Алексеевич. Сюкпря сон минек вадря эрзянь цёра, сёрмадыця, моронь морыця, ловнок, Александр Алексеевич, тон, тонь ванат аволь умок лиссь од диске, да? Да. Ёвтнек кавто колмо валсо сонзэ ланга. Мон, наверное, неть интернет-пользователь коряс истя малутан. Монь, кода мерить, Александр Демкин, а монь истя велесэ Янин Саня, мон шачинь Дубенский район, Республика Мордовия, Кенди велесэ. Ну, сейчас мерить Чиндяна, село Чиндя. Вот если. Если кортамс од дискенть коряс, те значит сейчас тосо кемгавто од морот, и рузтнэ мерить, что кода мезе Демкин сёрмады, наверное, валтнэ а чарькодевить весеменень. И мон теинь истя. Вейке куплетэнть примерно эрзякс мораса, омбоценть рузкс. Уле или вейкесь морось эрзякс, или рузкс. И мон думан, те эрьванть мельс туи моротне, моротне пек вадрят, монь мелем коряс. И мон думан, весе кулсонытне кить, кить кармить кулсономо, сынст мельс пек туи. Александр Алексеевич, вана тынь покш мельспаросо ёвтниде од дискенк ланга, а вана кода лиссь истя, тынь кармиде морамо морот, паряк, меньгак тувтал тень лангс улить, те пек паро тевесь, и кода лиссь истя, тынь кармиде морамо? Мон уже моран вишка пингстэ, те морамось монь сась монь аванть пельде. Вишка те уш умок ульнесь, зярдо монь авам пек вишкине ульнесь, сон пек мазыйстэ морась, сон ульнесь солистка ансамбля «Эрзяночка», конась те, те ансамблясь ютызе весе Европа. Сонзэ сон, сон авась вишкине ульнесь, но голосозо пек покш. Сон морась кото баян марто. Мон кода моран, конечно, мон думан, монь голосось покш, но авань коряс те теке пизяське моры, северный. И вот истя, и монь весе сазортнэ морыть, вот, но сынь, конечно, аволь весе эфирсэ морыть. Кудос, кода минь пурнавтано, весе маштыть парсте морамо. Киндяк музыкальное образование арась, но весе нотавтомо вераз, кода мерить, вот, кода и Валерий Абазинский ульнесь, музыкальное образование арась, сон, сон ансяк мелодиянь кулсонсы и морыть, морыть весе парсте. Александр Алексеевич, ванат минек улить ваныцят, конат вансть эсиник интернет, васняяк минек диаспорась эрзянь. Ломать конатне эрить Самара ёнкссо, Ульян ёнкссо, Казахстансояк минек улить эрзят. И ёвтак инескеть минек ваныцянок туртов кавто колмо валт и, кодат меремс, лембе арсемат и паро лембе валт. Конатне эрить пек васоло, конечно, сынст пингест и эрямост аволь шождыне. И мон думан, мезе, монь уже колмо диск улить, васенце дискесь ульнесь мон икеле велявтынь пек популярной рузонь морот, и рузонь, да, рузонь морот эрзянь кельс, и сынст мон, кода мерить, русский пропел. И, конечно, ульнесь НТВ передача, что Демкин мезе те моры, а минь сайсынек минек весе артисты, конат русский моры, весе мелодиятне переведены из зарубежных уже, или Омбо мастор, омбо мастор ставит, сынь паро ломанть. Вот, значит, мон тыненк максынь вот уже колмо диск, кадык эрзятне кулсолыть, что и мерить сынь минь эрзятана, келесь пек мазый, чевте, и монь пельс, монь, монень пек мельс туи. Мон думан сынь стать. Сюкпря, Александр Алексеевич, тень вастоманть кисэ, мон монсяк бути карми эрямо тонеть лезкс, покш мельсэ лездан бути меньгак моронть коряс витнемс, петнемс эли теемс меньгак арсема, арсемс, ёвтамс. И арсян тонеть од эскелькс творчествасонть, нолдамс эштё аволь вейкеяк диск, касомс икелев, и мон арсян, минь карматано сакшномо свал тонь концертнэс и морамо тонь морот. Ульть шумбра, вастомазонок ламо од тевть тонеть. Шумбрачи весеменень. Сюкпря, ялгат, ульнесь мартонк Зинёронь Сантяй, Александр Дёмкин, Эрзянь ТВ, вастомазонок, улиде шумбрат.